Unami wololo wala malo Congo. Unami wololo sa Lotombo la ye. Unami wa Congo sa Lotombo la ye. Umba donjo le tombo melo ipa. Emmanuel la ngandi kamamba. La yo kando la kanga hawolange. Mendela melo kala mayana ye. La yo kando la kanga hawolange. Wamboto la mono nyotondo mete. Molu shoto ila ngondo katondo. Wamboto la mapolo lo shilelo. Oke mawakango wakila soseno. Wakajelo nyako eto chungola. Wakajelo nyako eto chungola. Nakata tela nakata home shongo. Wakekelo nyako eto handola. Mama chikola bayake yalo shilelo. Papa chikole toneke yalo shilelo. Jene chikola womboke yalo shilelo. Okambi chikole de woke yalo shilelo. Onye malakato tombolake. Nyesote maleto tombolake. Amibite maleto watete mole. Wajene nye maleto ponge ya wolo. Wa papa nye male nya homando saka. Wa mama nye male nya dato salema. Masi atomboma tomboma. Masi atomboma tomboma. Mandale Lotombole yale. Mandale Lotombole yale. Lotombole yale. Lotombole yale. Lotombole yale. Namaso Lotombole yale. Lotombole yale. Ngale Lotombole yale. Kuma donjo le tomba melo ipa. Melo di milambo halo shilo motilos. Oshilongo la mawakiko. Israel ebola se filisti ya lota. Wambo homa na voche mbokana. Batone puta dolo ye koda to ahende. Yototo njaho kahena toke walo. La so filisti ya wako mbifia. Wakatonja diho kadawo. Diho kada kwa kilo kombolande. Papa lo kombolande Goliate ipa. Israel ebo mendati. Sawolo la lembe mwendati. Israel akanda malawo malote maloshila kole. Emmanuel angandi kama bale. Papa we halale la kolomba wo. Papa we halale la malelanga. Dikenda di machi sonjo tomba. Akatombelo le gal Israel. Dikenda da kwa kilo kombolande. Papa lo kombolande David ipa. Laso David akawa mbolaka. Akona lambonyo chato fwe fwe. Akona lambonyo chato fwe fwe sona. Otola hata hema kohe kele kombi jawo jawa nyashongwa lo muto fwe fwe. Laso kana ngongo chanyeka. Laso kana ngongo chanyeka. David okenda langelo. David wokaso we hako kelota. Ota kwe fula we hako kelota. Enda David akawa shisho. Makanda chuchale kumekanga. Atolomba kolo wanjilo ponjo. Otolambo jawo jawa nyashongwa lo muto fwe fwe. Dimi nanga kambo shini yale. Enda sawolo ako katimola. Ateweke kodi kenda we hako kelande. Ndambala te fula we hako kemete. Laso David ako shikikeka. Atokambi waki ya wanewene. Akala makeko kwa papa kandelo swe. Endala wondo akala wako minokoko. Onya koto yiko di mimbo chanye. Dimito wonda kodi mimbo hotola. Hotola koko kodi mimba chache. Atela yo woda kando ndelo shilelo. La yo woda kando ndelo shilelo. Laso sawola kawo sheloto. Atekende hako kemete. Eloto wecho konde makolola. Tokombole chumba konde ndawola ashi. Konde tongo namboko chan. Yeso ya mitomba maipa. Embijo diwete konde kenda lota. Aso David ambe malodi kona. Filisti ambe malodi kona. Goliath ambe malodi kona. Fwahe no kidi baka waka kitola. Papa onelene ko onelene. Papa onelene ko onelene. Laso wambota de pololota. Goliath ya holo mene. David ya holo mene. Wakato homa na kalose
bossa Lotombo leye. La so David akoka di mola. Ate wambe malala okale mbala he. Awambe malala konga wa hela wanya. Wambe malale hotel ando dingawo. Enda wonya shongo wale mbe Israel wambo yo chato kwe fwaga koki molo nyala kimi. Enda jimilanga akoda kete na kene. Osuka neke jimiki moe munyi wa yelo wa showa nyama ya lo se la kudu ya lo longo. Lato ya la kosa Lotombo leye. David akachando diwete dande. Bakanda tonjalo wako ombo diwete. Ijoyo kabe konde mbo fufalo. Ijoyo kabe konde mbo komola. Wonya wakoto yikonde kito kete. Enda David akala wakoto wa hema. Konde somola yombo ya kodi benga. Konde bebola ote wande. Konde memba hotel Israel. Dembe dalolongo konde nenja lenja. Dembe dalolongo konde nenja lenja. La so wa matola kawa weni. Akatombele sese davongo temola. Vate sawola kada kaka paka kinunu. Elo David ambodaka anunu di kumi wacho. Onya sotando de onya shongo wa David. Nya sotele de onya shongo wa David. Nya sotado de onya shongo wa David. Masia tumboma tumboma. Masia tumboma tumboma. Mandale Lotombo leye. Mandale Lotombo leye. Lotombo leye. Wami Lotombo leye. Lotombo leye. Mandale Lotombo leye. Lotombo leye. Wami Lotombo leye. Lotombo leye. Mandale Lotombo leye. Wami Wami ye. Akamamba wo. Akamamba wo. Madame Jolé tomba melo ipa. La so di milambo halo siro kinalos. Enda lo sirongo la mawakiko. Eli chandela tunande. Wambo homa na dambe ya sambi kamete. Enda voche waka kome sheke. Vate da shombe ya sambi kamete. Vate lo baka shotumbe lambo. Hatotonga nyalumete walanja. Hatotonga nyebrikere kalanja. Dayo lomba sambi ya chumbe lambo aso. Dayo lomba sambi ya chumbe lambo aso. La sambuti wabala mambe tondo. La sambuti wabala kota kunyi konji chumanye. Ambuti wabala mbosa nyama koki chokunyi. Enda wonya wako la sokobo wako kusamela lambo temola. Vate sambi bala le chumbo lambo. Vate sambi bala le chumbo lambo. Chumbo lambo, chumbo lambo, chumbo lambo le. Lokombole chumbo sa Lotombo leye. Lokombola nemo sa Lotombo leye. Enda Elija akasoke mete. Ate onyowe tala doyida wolo. Bale koto kana benga lonkelo. Bale koto kana mbocho tolala. La so wakati ya awuyawo. Olo la so konde hakati mola. Wako kekere kobanja komola. Jakomola tombondo jako cheko cheto kuwalo alemba waki lato. Olo la so kobala hakati mola. Akila wakela nde hakati mola. La so wojaje wakale mete la vate. Barabusa mi bare kishigende. Barabusa mi bare kishigende. Masia tomboma tomboma. La so wonyawe Elija kakoke. Elija kalongo sole dake Lotondo kachumbe lambo. Neti madifu kudohongo wonyawako. Denyanga wabedi kumila hendo kodo. Oda Israel konongalo kodi fukule. Madame Jolé tomba melo ipa. Maniwela nganji kamamba. Ndambo choso kukonde mbosa kunyi. Ndambo choso kukonde mbahe kunyi. Nde nyanga nyama konde mbaheleko. Nde mbita atenyoto memba ashi. Atenyoto memba kanya itena sato. Wakatemba kawonya shongo wami. Wakatemba kakonde noyo lambo. Ambo shila keso konde kusama. Lokombole chumba konde kote mola. Ate wonya shongo Abraham ye. Wonya
shongo wa Kizake, abonya shongo wa Jacobe. Lo sengo sengo shomi